Mayong adlaw mga igsuon ug mga Cebuano, mga kapwa Filipino around the world. Niata sa Masjid Nabawi after Magrib. So, human lang ko pray sa Magrib sala. Open pa ilang umbrella mo tikyok ni siya unya so taud tingali atong i-catch ang iyang pagtikyok. In the green, so and this is the women's area, like gate 23. Asa na? That's gate 23 to 20, like until 30. I think it will go round, and that's all women's. And you get 1,000 hasana per sala. But I think if you dili ka maka-pray sa sulod, pwede ra diri kanit tingali nga extension. I'm not sure, pero it's better sulod ka sa masjid.